Ayŏng adơi met wa plơi pla khăp ing kơ tơlơi mơnit anai kơmơi kiăng yơh lĕ mơ̆ kơ mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ ră anai ta ƀuh lu mơnuih kơ tơlơi bưp hăng tơlơi rŭng răng. Lu mơnuih thâo mưč, thâo hil, thâo mơneč, thâo pơkă kơp. Yua anŭn abih bang bruă kiăng kơ hmâo đôč ƀu arăng ngă ôh. Yua anŭn mơi mơtă hăng tơlơi yơh lĕ mơi grăp jŭt mông. Ih ƀuh laih tơlơi hơdip ră anai rơnŭk ta anai. Rơnŭk ta anai hăng rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo ñu phara rơnŭk ta anai. Rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo dih ta lĕ anŭn ñu kơnăm mơmŏt samơ̆ lĕ mơ̆ng pran jua ñu mơak mơak. Lŏn ala čư̆ čan čroh noh đuaĭ hyu mơak mơai. Ƀu hmâo huĭ, ƀu hmâo pơngăt pơngañ ôh. Thâo mă mơguah nao hmua tlam lĕ pơ sang mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hrơi. Sa kơƀah sa mơ̆ čŏk đôč. Anŭn yơh mơ̆ sang. Samơ̆ rơnŭk anai ih ƀuh mơ̆. Bruă hơget ih ngă, bruă pă ih nao, ih huĭ sel đôč. Huĭ kơ lĕ, huĭ kơ mơnuih, tơdang mơnuih đưm đă ră hlâo, ơi yă ta plơi pla đưm đă hlâo dih, ơi tuan ta. Ta hyu tlê tlâo ta huĭ kơ ta huĭ. Huĭ kơ ala. Anŭn yơh, huĭ kơ rơmung, huĭ kơ atâo, huĭ rơmah rơman tlan ala ta huĭ. Mơnuih ta thâo huĭ. Samơ̆ rơnŭk ta anai hmâo huĭ ta rơmah rơman tlan ala ta. Ƀuh ala mă sĭ mơ̆, ƀuh rơmah mă sĭ mơ̆, ƀuh rơmung mă sĭ kiăng sĭ sel. Samơ̆ ƀuh mơnuih yơh. Huĭ mă. Mơnuih laih anai lĕ, ih lăng rup ñu mơnuih, samơ̆ pran jua ñu bă hăng Satan sel đôč. Ană ƀiă ñu pô, ayŏng adơi amĭ ama ñu pô ñu sĭ tơl mơ̆ met wa. Tơlơi anŭn kơmơi mơđung hăng tơlơi yơh lĕ anai lĕ yua hơget mơi ƀuh kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang rơnŭk anai lĕ ƀu kiăng ngă bruă ôh. Laih dơ̆ng tơdah ñu ngă bruă ñu kiăng thâo čŭt, tơdah ñu djă bruă ñu kiăng iâu ñu khua. Tơdah ñu djă bruă lĕ ñu kiăng arăng iâu ñu prŏng mă, arăng kơmpŭ kơ ñu. Anŭn yua hơget, tơlơi pơmĭn ñu thâo mă kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đôč ƀu kiăng ngă bruă ôh. Yua anŭn ayŏng adơi plơi pla tơña ră kơmơi hơbĭn bruă, hơbĭn bruă, hơbĭn bruă jing. Lu mơnuih kiăng jing. Samơ̆ mơnuih ƀiă mă. Anŭn kơmơi ră tơlơi anŭn tơlơi hơdip ayŏng adơi plơi pla ta. Tơpô mô tô. Sa boh sang ih thâo laih. Sa boh sang mô tô ñu pă čô ană. Ană anai. Samơ̆ amĭ ama kơ dua čô đôč ñu mă bruă jing pă ƀĕ ngăn đôč. Samơ̆ glaĭ pơ sang hmâo năm čô ƀơ̆ng huă djăp mơ̆. Ñu tañ. Ñu ƀu hmâo ƀuh ôh. Anŭn bruă lŏn čar mơsĕ tơdah abih bang ayŏng adơi plơi pla ta anăm pơmĭn ôh kơ tơlơi kiăng ƀơ̆ng jơnăm, bruă kơman. Tơlơi mơak. Tơdah ta nao hĭ sa jơlan, tơlơi mă bruă hơbĭt. Ta anăm čang kơ pô dih, čang kơ pô dih, ta nao hlơi thâo anet mă bruă anet, hlơi thâo prŏng mă bruă prŏng. Anŭn kah ñu thâo jing. Ayŏng adơi plơi pla. Tui hơnai mơ̆ng Việt Nam tơ hơnai hơget arăng mă lŏn ala anŭn ur rơkâo đe iâu pơ Mi yơh. Dah pơ Thái kiăng kwưh brơi rơkâo brơi. Pơ ñu ƀu ngă ôh ñu. Mơ̆ng hăng anai lĕ Yuan ƀu ngă sat ñu lĕ ñu mơak ai ñu ñik tŏng ayŏng adơi plơi pla. Tơ arăng mă lŏn ala ñu, tơ arăng čăm ƀing ñu, tơ arăng mă ană ƀiă ñu ƀuah yơh. Mơ̆ng anŭn lĕ kơt čang ayŏng adơi plơi pla. Yua anŭn kơmơi dŏ anih anai lĕ, lu arăng lĕ kơmơi. Ƀing ih anăm prŏng, anăm plư ană ƀôn sang tơ ôh. Tui kơmơi dŏ pơ anai mơi hmâo plư, ayŏng adơi plơi pla. Hơget mơi plư. Tơdah mơi plư ană ƀôn sang ƀu hơget lơi kơmơi. Tui kâo pô kâo đuaĭ rai Thái anai. Ƀu hmâo pô hlơi plư kâo. Kâo đuaĭ rai Thái anai lĕ yua Yuan tơjuă, Yuan kiăng mă, Yuan kiăng mơñi, anŭn kâo đuaĭ rai Thái. Ƀu hmâo pô hlơi plư kâo. Samơ̆ kâo dŏ pơ Thái anai lĕ, kâo pơhiăp đĭ mơi pơđung đĭ asăp tơlơi ră tơlơi ngă video anai mơdah đĭ mơ̆ng Jrai News Free anai lĕ. Rŏng tưh pran jua Dêga ta brơi ta mơdưh. Brơi ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdip. Čang čai tơ ih ră anai hơdip phung Yuan anai. Ih lăng wơ̆t tơkai juă tơ ih. Ih lăng wơ̆t pơk hma tơ ih, ih lăng wơ̆t čroh noh. Yua pơtâo tơ ih. Ƀuh mơ̆. Abih laih. Anai ană ƀiă ih dŏ ih lăng mơ̆. Anai ană ƀiă đa rin, đa răm, đa hưt yơh. Đa djŏp anai mă sơkê mă tui yơh đa. Đa tơlơi dŏp yơh. Đa tơlơi ñao ñet lŭm tai. Anŭn wơ̆t wa anŭn ƀu sang. Đa đah bơnai ană dra, ană dam, ană dra anai ƀă. Dŏ hĭ kơ Yuan, dŏ pô dih, lui pô dih, dŏ anŭn. Anŭn amĭ ama kơnăp. Amĭ ama pi pơ ană, pi pơ čô anai yơh. Pơ lui thâo lui, mơnuih tơbiă pơ ñu laih. Tui anŭn. Mĭn lĕ truh Yuan, Yuan plư ñu iâu, ih thâo mơ̆ Yuan nik Yuan ngă ta anai. Ñu kiăng prai, ñu iâu chiến lược kơ ñu anai, mưu kế xảo quyệt mă. Ñu mơdjai ta, mơdjai kơnuk kơna hmâo mơdjai ta anai dong. Hlâo dih mă mơ̆ng thŭn 2001 kơnuk kơna hyu mă krư̆. Anai krư̆ Nam Hà, đa krư̆ Nghệ An, đa krư̆ Pà Xuân Phước, đa krư̆ Phú Yên, đa krư̆ Thái Nguyên, djăp anih yơh, ñu krư̆. Ñu yua tơlơi krư̆ anŭn. Samơ̆ rơnŭk anai lĕ ñu hmâo mă krư̆ tơ anŭn. Trường hợp Yuan, pơhiăp Yuan, trường hợp bị đường cùng đôč ñu tui mă kơ ih. Kiăng rơngiao mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Ñu triệt ih amăng tơlơi hơdip ih hiư̆m pă. Lợi dân trị dân ñu lĕ. Ñu mă ană ƀôn sang ñu pô mơ̆n. Laih dơ̆ng pơngă ană ƀôn sang ta pô plư hăng tơlơi prăk. Laih dơ̆ng dah ih mă ană dra ñu brơi, ană ñu dŏ ană ih mơ̆n, ñu plư. Ñu dŏ hiư̆m pă ñu sĭ lŏn ala. Čơrê ta lĕ ƀu thâo phô mơ̆n lĕ Yuan khăp biă mă. Pơƀă hĭ ană dơ̆ng. Laih dơ̆ng ih hmâo rơmô ñu sĭ tlĕ sĭ rơmô mơ̆n. Ih hmâo lŏn pơhma dih ñu dŏ mă thŭn dua thŭn ih mĭn lĕ klă ñu anai hiư̆m pă. Ñu ƀuh pĭ sang anŏ ih. Tơlơi kơ hiư̆m pă hră mơar hră ƀiă đô anai dih anŭn hiư̆m pă. Ñu sĭ ñu đuaĭ hĭ. Ñu đuaĭ pơ Bắc, đuaĭ pơ Nam, ñu lĕ thâo kơ ñu. Đuaĭ anih dih, đuaĭ anih anai. Ih tui ĕp ñu rơbuh. Anai lĕ. Lĕ ih dơ̆ng. Lŏn ala luč. Laih dơ̆ng ih kơnap mơ̆ čem ană biă ƀu yơh. Anŭn kơmơi mơtă anŭn hil kơmơi gơ̆ ayŏng adơi met wa. Anŭn tơlơi kâo ră ruai ƀu djơ̆ hơpŭ plơi djăp anih tăm lŏn čar Dega ta anai Yuan hil lơi, Yuan plư anai. Ñu mưu kế Đảng Cộng sản Việt Nam ñu brơi lợi dân trị dân anai. Laih dơ̆ng lŏn ala ta, laih ană biă ta, ƀing kơnung djuai ta anai lĕ lu mơnuih ñu ngă mơ̆ng quán cà phê, đa tơlơi hŏt ih rao, đa ñu tơpai hŭt kơ tơpai mơ̆n. Đa ană biă ta anai lĕ lu pơhrăm tai nao hĭ yơh, thâo krăn kơ bruă amĭ ama, thâo krăn ayŏng adơi ta, hŭt nao mơ̆ng ngă yơh. Laih dơ̆ng tơlơi hiăp anai lăp nao yua tơlơi Yuan, čô ƀu hmâo yua tơlơi Jrai dơ̆ng, ƀu kăn yua tơlơi Êđê dơ̆ng mơ̆n. Lu kơplah tơlơi Yuan sel yơh. Ñu ƀu met wa. Anŭn anai ñu iâu hơdră anŭn lợi dân trị dân cộng sản ñu ngă kơ ta. Samơ̆ ană ƀôn sang ta thâo ƀuh ƀơi tơlơi anai. Mơi pơhiăp anŭn lĕ mơi kơ ƀlŏr. Hmâo sa čô ñu bình luận kơ kâo gơ̆. Hiư̆m pă ñu lĕ, thôi đi anh ơi, ñu lĕ. Lo làm ăn đi. Chính em, ñu lĕ. Tôi em là người ở Đắk Lắk. Không chống ai, ñu lĕ. Không ai ép buộc mình, ñu lĕ. Ñu bình luận bằng trang mạng, YouTube. Ñu lĕ. Kâo pô yơh črê, kâo hmâo ngă arăng, arăng hmâo ngă kâo. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp anŭn ta ƀuh klă, ta kơ pŏk lăng trang cá nhân kơ ñu. Kơ pŏk lăng trang cá nhân kơ ñu tơnap lăm met wa, sang hyu pŏng mă tŭl. Laih dơ̆ng hyu mă akan, hyu mă ia hni ia sĭ. Samơ̆ thâo mơ̆n ñu lĕ hiăp hăng ta, ih ƀuh. Yua kơ lĕ, ta ƀuh dlô ñu thâo mơ̆ ôh či. Dlô anai Yuan tai nao pih yơh. Ñu anai yua mă akan, ñu yua pơđoh mă akan, mă akan anai hiư̆m pă ñu, ñu pai, ñu phŏt yơh. Ană ñu kĕp kŏk anai, ană ñu. Ñu pơmĭn lĕ ñu bình luận kơ mơi, anai mơi thâo ƀuh, thâo ƀuh ôh kơ ñu. Yua mơi ƀuh. Mơ̆ng ñu bình luận ñu sat kơ mơi, mơi kiểm tra, ñu lĕ bình luận hiam, mơi hmâo kiểm tra. Mơ̆ng bình luận ñu, ñu kơ ta, ta ƀuah kơ ta, mơi kiểm luận, mơi mŭt trang cá nhân, mơi lăng ƀuh yơh. Gmail ƀơi ñu yua, mơi mŭt kơ Gmail, mơi thâo mơ̆, lăng ƀuh. Thông tin kơ ñu, hiư̆m pă ñu, plơi pă, xã pă, huyện pă ñu, Yuan hă Jrai hă Đê, mơi thâo. Anŭn ană ƀôn sang. Anŭn ta tleh pơmă ană ƀôn sang Dega ta anai ta rơngot. Rơngot lĕ ta ngă brơi kơ ñu, kiăng mơ̆t lĕ ngă, samơ̆ ñu lĕ hiư̆m pă, ñu ƀu thâo hluh kơ tơlơi anŭn, mưč mač ñik ñak kơ ta dơ̆ng. Laih dơ̆ng bruă kiăng, ƀiă kiăng, ƀiă kiăng yơh, ƀiă kiăng kơ tơña anai yơh. Kơ ñu ƀu kiăng ôh, ƀu ngă ôh. Hiư̆m pă kơ thâo jing. Tui kơ mơi dŏ pơ Thái anai thâo mơ̆ 3000 kơ mơnuih. Samơ̆ anŭn lăm mia čô đôč. Mơguah ƀu ƀap lăm ƀap. Dŭm anŭn anai hiư̆m pă čang rơmang čang nao pơ Mi. Dŭm anŭn pơ anŭn kơtưn mă bruă Thái ư, kiăng hmâo prăk lu đa lĕ, kiăng či prăk met prăk anai nao pơ Mi. Anŭn yơh. Đa lĕ kiăng ƀơ̆ng čơnap, ƀơ̆ng pơmă, ƀơ̆ng pơmă anai đa. Anŭn yơh pă. Ta ƀuh tleh mơ̆, kơ ană ƀôn sang Dega ta tơlơi pơmĭn tơ ñu. Anŭn tơlơi Jrai New Free anŭn kơ mơtă mơtăn hăng tơlơi hil, ƀu djơ̆ hil ƀuah kơ met wa ayŏng adơi plơi pla, ană mơ̆n, ană tring, ană čô ôh. Gơmơi ruă ruê anŭn lĕ kiăng čih bang kơ ih, brơi ih thâo klă kơ bruă lŏn čar. Lŏn čar ta pô yơh, yôm yŏng tơ ƀôn sang. Ih đăm pơmĭn ôh, ră dŏ hăng Yuan mơak lah. Nao pơ Mi lĕ mơak mơ̆. Yuan ƀu hmâo mơak, Mi ƀu hmâo mơak lah. Sang anŏ ta pô, lŏn ala ta pô khă dah rin, khă dah răm. Ta pô ta mơak lah. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yơh tơlơi biă bơni abih bang met wa khŏm tơ ƀôn sang. Bơni tơ ih hmâo bình luận tơ gơmơi, lĕ tơña tơ gơmơi bruă. Hăng tơlơi gơmơi thâo mơ̆ tơ ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng. Lĕ dŏng đa lĕ anŭn ƀơi lư kơ dŏ hăng Yuan mơak yơh. Či ta hmâo mơak. Tơdah mơak kơ lĕ kâo kơ đuaĭ, thâo yua ƀu mơak Yuan kiăng djai anai kâo kơ đuaĭ mơ̆n ƀă. Ƀu djơ̆ hơčâo kâo lu ayŏng adơi plơi pla, đuaĭ đa truh čar Mi, đa truh čar Prang, đa truh Canada. Lu anih anai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă tơlơi pơhiăp ta tơ anŭn lĕ. Brơi ta pơmĭn glaĭ ayŏng adơi plơi pla. Bơni abih bang met wa, plơi pla khăp yơh.